aqui no estádio Santa Cruz, em Ribeirão Preto, fazendo um trabalho especial para o site planetaguarani.com.br. E vamos transmitir o jogo do Guarani contra o Botafogo pela Copa Federação Paulista de Futebol. A emoção está aqui. Vem, vem embora, vem embora. Ai, não deu, olha, olha. Não, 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 Nossa! Gol contra. Puta que pariu. Tirou o Anderson. Vai virar um 9. Tirou o Anderson.